Suami wak nan tu dek wak. Yo tu, Mak. Nan gadang tu derajatnyo gadang tinggi pado wak. Suami wak mah. Pangkek nan gadang. Pangkek apo? Bapangkek, iyo jo pangkek sabagai suami, oke dah. Kalau iyo suami awak lai taraso gadang derajatnyo pado awak, mako wajib mentaati dan mematuhi. Nabi juga menggarisbawahi, tidak boleh perempuan masuk surga sebelum suaminya reda. Mati tu, ah. Nah. Walaupun bahaso Minang, bete tu hadis Nabi, Pak. Ya. Parampuan ko ndak buliah surang awak masuak sarugo doh. Kenapa? Kalau Anda tidak bisa membuat yang diredoi oleh suami, kini panyakik lai tu, nan paliang gadang panyakik kini ko, gara-gara Roni, ado Roni, ado Rauni. Ah, dek Android ko kini mambuek tak SMA 01 Rauni. SMA Roni, 02 Ronian. Yo. Roni dapek undangan dari Jakarta, pulang itu pai Roni tu lah. Ndak awak pulang, ndak awak dek undangan, dek kaluar Roni, ya. Induak e sakik, dak ado pulang lah. Urang ah tu. Ah, pulang ko jan lamo dari rumah dah, pulang sahari duo hari, nyo dawo Ronian tanggal 7 ko di SMA 2 ko ah. Ah, pailah. Ibo di SMA, namonyo nak SMA dulu. Sobok ado dulu namo cinta terpendam. Nan indak tasabuik hanyo pandangan mata saja. Partamo we dahulu, lai elok-elok e mintak nomor WA. Sudah mintak nomor WA, bercerita panjang kita di dalam WA. Suami pai karajo, awak manelepon. Halo, assalamualaikum. Salam, di ma, Bang? Ma, Bang, Bang di pakan, ndak pulang, Bang. Yo, bana lunak bunyi kalau manelepon jo paja tu. Beko buliah. Ah, assalamualaikum. Aja. Di ma aja? Awak si malajak baliak, beko pulang, bali susu. Susu anak atau gen duo, dia lah ngaja tu, ah. Atau gen duo, atau gen duo. Yo, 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 yo. Gaya e, kalau jo nak daro e, jo pulai e. Tapi kalau jo mantan e tadi. Halo, assalamualaikum. Abang lah tibo di kampuang, bilo basobok? Tunggu sabanta, Bang. Pulai wak di rumah je. Tambah setan banyak awak. Di rumah pulai, ah, tunggu lu, Bang. Pulang ka lai ka rumah, kato. Kau telepon dia, alah, payah pulai, kalapau aja dia pulai tau. Di ma Bang tunggu? Ah, bilo bisuak di ma, abang tunggu di ma, Bang? Tu di ma bisa diadia? Di ma nan pi? Di ma ancak tiga? Di ma nampak di urang muko? Wah, tantu urang tiga tado ini. Apo itu, Bang, eh? Ah, abang tunggu je di simpang narako, Bang. Cubo tanyo ambo sagalo induak-induak. Tolong jawab jujur saja. Kiro-kiro kalau tahu pulai awak, awak bateleponan jo mantan awak bana tu, kiro-kiro reda apo indak? Indak. Weh, rila apo indak? Indak. Sayang apo indak? Indak. Neraka untukmu. Payo, Buyo. Tu baa caro e ko, mudah saja. Mulai mandanga ceramah ko beko, tibo di rumah, bukak nomor HP tu, blokir, bukan dihapus, blokir. Kalau dihapus bisa juo nelpon awak. Blokir. Ini istilah milenial, Bapak Ibu. Karena istilah merek tuo-tuo, Bapak Ibu, urang mudo-mudo kini, masalah nagari tu, ancur nagari tu, dek doso gadang ko kini mah. Doso-doso ko. Ambo sampai di Batam jo sampai, Bapak, di Dumpa, Malaysia, ambo sampai seperti itu. Kalau bawah milenial, ancur generasi muda, ancur agamo, ancur adaik, Bapak Ibu, malasai awak. Nan tuo-tuo lai sampai kalua, lai ka surau, nan mudo-mudo mambuek doso. Habih nagari, Bapak Ibu. Kamu kecek, kalau suamimu tidak reda kamu teleponan dengan mantanmu, berarti kamu di dalam neraka. Mati lah. Baa dah bahas apo gaji ko, Bang? Tanyo je iko, kalau laki-laki bateleponan jo mantan, baa, anda baa tu dah? kawin lagi, ndak ado larangan bagi ibu. Tapi kami sabagai suami wajib malarang istri keluar saja nggak boleh. Nampak urang ndak buliah, ndak buliah keluar kalau ndak izin kami. Sabab kami ko pemimpin, kami ko presiden. Coba Jokowi ka Jokowi, dia presiden. Iya, kami presiden rumah tangga. Ndak buliah lah langkah-langkah aja lah. Nah, jadi baa ko, kalau laki-laki ba-WA jo bini urang, baa, tetap jo badoso. Kalau tuanku, baa, kalau tuanku ndak badoso, Bapak Ibu. Kalau ambo ba-WA jo bini urang memang ngaco, tapi urang tu curhat. Ambo kalau ba-WA jo urang matah, sadang bermasalah jo laki e, ambo mintak mangecek jo laki e. Damai langsuang, Bapak Ibu. Murah mandamai urang laki bini ko, nye. Cubolah ilangan sagalo panyakik tu, kana wakatu awak babaru dulu. Abih sado panyakik, mako indak. Basalah jo pulai ndak dapek ojek. Ah, culi mau ojek. Indak dapek pitih, kama pitih pai dah jo, lah bacakal. Ah, baa caro mandamai, ndak bisa mandamai nungku ambo tukang damaian. Lah, ulang baliak kaji awak, jan dicubo-cubo ibu-ibu ma-WA laki urang. Cubo jo pulai awak tu pakai sai. Halo, di ma, Bang? Bang, lah ka sanang ati laki sadang maojek tu. Ah, Bang, di Sipo Kamba, ah. Ah, lelo, Bang, eh. Lah, jadi kini kaji ko, kaji awak hormaik kadang-kadang suami, taati suamimu. Selamo kamu diredai oleh suami, selamo itu nilainya ibadah di sisi la ilaha illallah. Nan kaduo, Bapak Ibu, ma nan gadang awak pado ayah jo induak awak? Lagu jo tu lai, ma nan gadang awak pado induak awak? Iyo, hormaik awak ka ayah jo induak. Iyo, bana. Bapak Ibu, kami laki-laki, Wak, sarugo kami talatak di bawah talapak kaki ibu. Tapi wanita ini, surganya terletak di bawah telapak kaki suaminya. Reda suamimu, reda Allah terletak di reda suami. Kalau suami reda, Allah reda.